Kwrak salphungo pherang kokjagwi thwimrajak khoroknwi borok. Patimungni yagulo borokno tubujakha Udaipurni Gumoti Hangkor sakhamnogo. Patimung Udaipurni Khilpara amchaio. Patimungo Jannat Bibi ni sak belai hamya hwnwi sakha Udaipur sakhamnokni saknainirok. Phiyaba bini slai tei kisa kaham condition o tongo Arab Ali. Kwrak salphungni watwio borok pherang kokjakmani koktwma. আজকে সকালে আরব আলী, 55 years male, এবং জন্নত বিবি, 50 years female নামে দুইজন ব্যক্তি খিলপাড়া এরিয়া থেকে বজ্রপাতের আঘাতে হয়ে আমাদের গোমতী ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে নিয়ে আসা হয়। জন্নত বিবি একটু সিরিয়াস খারাপ কন্ডিশন আছে। আরব আলীও মোটামুটি স্টেবলই আছে, কিন্তু আমরা এখনো অবজারভেশনে রেখেছি এবং তাদের চিকিৎসা পরীক্ষা নিরীক্ষার পরে ডিটেলস বলা যাবে। Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlaiwi chain exhibition bo. Sokat tongnai mega lucky draw, daily lucky draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.